u posljednje vreme, ne, mislim, slušajte ljudi ovako, odmah da se ogradim, mislim, ne želim puno da se bakćem sa glupostima, ali, brate, ja na Omegliću da prozivam sve, boli me kurac, brate, znači, tu ja se spravim kontentu, zezam se, bole me uvo, razumeš? To što se neko uvredi, što nešto sere, nešto, bole me kurac, brate, znači, vidi, pravimo sad TikTok reakcije, ima da bole me kurac, brate, razumeš? Znači, neću se, brate, blokirao sam sve reči tih youtubera koji mi pišete, to mene ne zanima, brate, razumeš? To mene ne zanima, bato. Imam svoj život, imam svoju devojku od 7 godina. Karlo, hvala na 10 kuna, Roski, hvala na 17 kuna, hvala puno ljudi, lajkujte stream, znate da nikad nisam ulazio u nikakve drame, znate da ni sa kim se nikad nisam svađao javno, niti internet mafijom, špageta mafija, želim tako i da ostane, zato što sam ja svoj kanal sagradio, Simi kanal, i čemu to kanal sam sagradio, tako što sam, brate, ja radio svojim ciljem, svojim trudom, radom, a nisam gazio nekog da bi nešto postigao i čmario se nekome, znači čmario se, ja nikad nisam čmario, kunem se u majku. Znači, to je fora, brati. Neću sada da se svađam s nekim, da se ja tu pravim neke drame, iako bi ja napravio sebi dobre preglede i sve, znaš, ja sad kad bi ispozivao Buraz, kad bi napravio dramu s nekim, ja bi Buraz otišao na 1.000.000 u akora. Neću to da radim, brate, hoću da me ljudi pamte, brate, da kad ripam za 60 godina, razumeš, da kažu, bato, se sećaš Simija, bio dobar youtuber, razumeš?